Ni uansukmung bo hai naharmung wngwi Tipra Mothani EM rokni tini je nukmani, je icon rokno nukmani, borokno tini executive body o, executive committee EM wngwi rwchapmani. Actually, puilano joto media rokno ani kha kaham tei hamjakma yapharo. Ang mo belai kheno khatungkha je Bubagra jeta je bororokno EM tabuk chongwi bwskangni salo je samung tangnani bagwi chini TTAADC amchaio je poja yapharkha, borok wngkha main hingkha khe borok sikla ebong khub kwsrang, hingkha khe dophani bagwi borok uansuknai tei samung tang manani hinwi no borokno tini EM o daityo rijakha. Kok wngkha jara EM daityo mankha, kintu borok jotono administration o kwtal. Hingkha khe tabuk borok dophani kaham uansuk phano ba hani bai uansuk phano administration o borok bwswk kaham khai mano, abo borokni samungni bisingtwi se bongni performance borok ma phunuknai. Hingkhe no samung kaham khaimani bisingtwino bwskangni salo o dopha bwswk aguknai agukya, bwswk hakchalo thangwi manai maya abo sijaknai. Hingkhe abono ang sanani naio, chwng sudu dophano hamjakha ba hano hamjakha hinmani simiya. Chini ha, chini sason hingkhe tini sason yapharwi rijakha, tabuk nwng sason bwswk kaham khlai mano, aboni uporono bwskang salo chwng bwswk hakchalwi himwi mano sijaknai. Hani bubagra, hani naikolphang. Chini sason, chini naikolphang. Lukurokni uansukmung bubagrano je naimani. Abo tini imang mukthang wngna tongmani, abo tini haino hai imango khibi thangkha. Abono nwng phirokmung tamo rwnai? Bubagra, joto lukurokno bubagrano CM wngna nukna muchungmani o. O kok to kubuino. Hingkhe bubagrano CM wngnai hinwi bui jotono uansugwi tongmani. Kok wngkha bubagra bo sao agibo, ang o dophani bagwi, o hani bagwi ani manni kunu muchungmani kwrwi. Ang sacrifice omono khainai, ani dophano mwthangnai, ani hano phiyogwi rinai hinwi. Hingkhe bo omtwi kwbangma uansugwino tini CM wngnani ekta poja. Khe o CM wngmani wngkha administration ni poja. Hingkhe khe kintu oboni se tei kotor poja wngkha bodolno, mothano kaham khai tolwi twinani teibo poja kotor hinwi bo uansukna hinwi ang kha khlaio. Aboni bagwino bwskangni salo nini romni administration hingkhe khe bini kaisa boundary bisingo bo khajak twi thango. Hingkhe o boundary bisingo khajak twi thangkhe bo tei lori manglak. Kintu chini main target je goal, je Greater Tipraland manani thangkhe sudu chwng tini Khumulwngo aswk tongwi chukla. Bo thangna nangnai Delhi o, bo thangna nangnai international bibhinno community ni thani, ba even UN o phano jora kaisa o thangwi bo kok sainani nang pha mano. Khe aboni bagwino ang uansukha bubagra bo jodi CM daityo naikhika hingkha khe bo o samung tangthini o bo Khumulwngo no khajak twi tongnai. Aboni bagwino jara tabukni siklarokni thani phan yapharwi bo songothonni daityo o tongwi phataro tongwi o dophani samungno teibo bwskango aguk tlangnani ebong o dophani lukurokno teibo international community ni thani ba national community ni thani borokno sijak rinani, sini rinani bagwi bo samung tangnai hinwi uansugwino bo tini CM wngliya na hinwi ang kha khlaio. Aboni bagwi chwng Tiprasa lukurok ba dophani bororok chwng kha bainani kok kwrwi bubagra borok baino tongo ebong bubagra naikolma baino o Khumulwng ba TTAADC chalokjaknai hinwi ang saimano. Dopha thansa, Tiprasani thinang, a je obo hai khe kwbangma kok salaimani bisingo thansa tabukbo Maharaja naio, agibo naio. Thansani wngwino tini Tipra Motha ADC hai chongma haphango phaikha. Tabuk tei waisa kwtal khe IPFT ni bono khursathai kwlaio je borokni kaisa phano maliya seat bo maliya. Tabuk thansa o sabo sabo bo bo party, hai khe ba bo bo party tabuk thansa o phainani bwkhak tong? Je phainai to, je jara phainai, borok to already swkangno borok miliwi thangbaikha, je party rok. Hingkhe khe tabuk bwskangni salo to tabuk to kwbangma jara IPFT ni bo kwbangma borok jara phaiya kho, borok tabuk bubagra bai malai tongo, miya atisani o jama rok bo thangwi malaikha. Khe bwskangni salo tei baki je tongnairok borok bo phai anw hinwi chwng kha khlaio. Ebong tabuk je kami amchaio nai naikha hwnkha khe chwng nugo CPM ni bo prai ongsono phainai, tei BJP ni bo Tiprasa ni maximum no phainai. Hwnkha khe ang tini o kokno kisa sanani muchungo o swngmani wngkha o besebo je IPFT tini borok ni songothono jodi prosason bai songothono jodi separate khe naikha hwnkha khe tini borok mwswk wngkha glak khamu, borokni kisuta borok wngkha khamu. Tei kaisa kok wngkha borok je lukurokno je protisuti rimani, je samani, je dabino twi de Tipraland no sawi je phaimani, kintu borok phan mamani yagulo, prosasono phaimani yagulo o kokno borok pogwi thangkha, borok saliya. Hekai tei lukurok bongni thani kwbangma mana muchungmani, omorokno borok supungwi manliya. Tai songothonno jototoku borok khomota phaimani yagulo borok je twi dur thini o borok je khainani nangmani abo borok prosasonni khomota horsai tongmani bagwi songothonno borok samung tangwi manliya. Hwnkhe amtwi hai kheno bubagra tabuk prosasonno alada khaikha, songothon alada khaiwi chwng jahate amtwi bul wngya twi, lukurok jahate bul bujiya twi, aboni bagwino tabuk chwng songothon alada, prosason alada. Hwnkhe khe ang kha khlaio, chini songothon twi dulma baino, abo bubagrani twiphang bai bwskangni salo je songothon chwng gori tisawanai, abo bai ang kha khlaio Tripura hasteni kwbangma tei bai khe chikon mikon je motha tongbaimani, borokbo jotono thansa o, o thansani maribo phaiwi yapri riphainai hinwi ang kha khlaio. Thangnai chongbarni raja lwngmani yagulo kwbangma Tipra Mothani bwkhaktwi patimung wngkha. Kok silchajakha Tipra Motha o CPM rokni cadre rok. Je kisuta jagao khub mane gondogol wngkha, Simna o bo wngkha, Tulasikor o wngkha, Khumulwng amchaio bo wngkha, kwbang amtwi hai kwbangma amchaio ni kisu kisu ta wngkha, abo to oswikar khai lab kwrwi. Kok wngkha, sudu nwng tini Tipra Mothano khaikha hinwi si kokno sawi lab kwrwi, kintu nirbachonni swkangno o gothona gothiwi tongkha. Chwng police proshasonno onek bar janokha, police proshasson kunu step naya. Tini police proshasson puila phuru simi jodi o themrang rokno raida twi khaiwi yapri kwrak khe romkha hwnkha kai tini mwtwi wngla khamo. Hwnkhe kai tei kaisa chwng chini kaisa culture wngwi thangkha, kaisa dol jiti kha tei kaisa kaisa dolni nogo thangwi hamla je khaimani o je culture mo belai kheno hamya, mo sitra tongmung, mono ang selengo. Hwnkhe tei kaisa kok wngkha, tabuk swk jora je kwbangma jaga je swbaijakha ba nok nukhungrok yakarwi kebo ma thangbaikha, ang borokno sana nai borok nok nukhungo phirogwi phaithun, ebong chwng jotoduk somo tabuk to ADC o chini Tipra Mothani kaisa government achukkha, hwnkhe chwng naiwi ako inquiry khai naiwi ako jotoduk je chuba mansak chini government chubawano hinwi ang kha khlaio, ebong ang koinai jara tabuk TTAADC o jara poja manjak, borokno ang koinai je khoi khoti wngmani chini Tiprasarokni ba oino jekono community ni je khoi khoti wngmani abono dakti dakti khe borokno chuba kha hwnkhe ba borok kha srangnai ebong kha kwrak wngnai, hwnkhe borokno kiriya wngnani bagwi chwng Tipra Mothani sikla siklarokno borokno kiriyani bagwi chwng bono kok ma sanai ebong bo twi ma dulnai.